pii ma rom ki mega-ni, abekelo kany. Akelo wa ki nyige, abemiyo en dong ocak gorone. Ki dong lawote mubino kany-nyi, bigono en na, ento anongo ni pe tutwal pien gin otuko en oweko oga kany-nyi gine nok tutwal. Nen calo gin ogenerating gubo cane-ni en aye ni kwete kit ma gine. An agoyo wer mo ni, Ceng ma kalac oyoko laki, ibicam ki del nono nongo dong laki omuk. Pien ni dano tiyo kore mi gipong piny imito imat ci ka kalac oyoko laki ibicam ki del nono. Ento gin en ni, gin en ni agoyo. Gitye wa i go eni me final dong. Eka kilac oyoko laki eni pe ibinyamo ki ngo. Eh, jegere dano tye lego ni ogo mo ni mzee tye waco. Agoyo apwoyo twatwal wun me pilo wi lutelawu acak ki i kom ladit Rwot-ti, obino ki lutela pa gamente ki ngogi. Ka woro pi kit man pe angeyo ni lobo pud tye. Dok inen ngat mo timo gin aye myero onen in latela ma dako oketo gen i komi pe itimo. Ento inongo dong wun dong ka gin ma kit aye. Ci iya obedo yom, kadi ka kono abimedo na wacito anyim, atye ki yomcwiny. Ka gwok bene kare pud tye, i ceng ma tye onongo bedo wa ni keto ka dong acito ka ma atye. Apwoyo matek tutwal. Eh, wan onongo watamo ni gwok ool aola ya. Olo kara pe. Awinyo mono wa ya ni Ye ceng ma grac omoko i laki, in bene ibideno can. Odira in ki lok acel me mato kong. Kine mogo tiyo kore kore mi gibong bit i ceng ma gilaco yoko laki bidong lawok. Man kuman ko? Kumano? Eh, kiwaco ni wago eno ni. Ki dok anga maleng calo awili? Awili waye ma ilui ba eno ba awili waye ma dong iye iloko ma olwonga wek ango ada mane olwongi ka co aye aco ne mono nying angagi mogo bene nying ojegelegi iwacci ka awaco ni wer pud tung ata ma myero wagono Wan dong watye ka lworo wene warucce kene calo neko lajok. Lajok ka oto tin giwaco giyiko oyot pien dong oolo wi dano. Kiyiko oyot gwok kun dok jiro ci dong dugo ka talo dano. So watye ka rucce aruca kany kare wun pe ool. Ai ayela pe. Nen calo an mito rucce aruca calo gwok ma yibo ngut pien gwok ma yibo ngut ka anyeri tye. Pingi ka coki, dok bene piny ka anyiri pud pe otuc. Gin pili gwitgwitgwitgwit ngom mere ka tero nongo gin ope. Ento gwok ka yibe bor, ci gwok ngati mo tye ba ma pud mito bino ka nyuto diro me nane, ka dong wamedde kwede. Ah, pe ojuke, ka ngati tye kany pe ojuke. Bino wunu wabino kany, wabino ka encourage jo ma tye ki miti ento pe gubin ki kongo aye, gumedde ki tic gugo. Ka tye wek obin. Omedde ki mino pwoc, omedde ki mino pwoc bot ladit. Apwoyo tutwal jo mukato. Omedde ki kelo pwoc ba eh, ka pud tye kadi wa ca dit teko mitte i joni gugo gin pud wagoyo Lubanga mere kilwongo nyinga Willy ci en bene tye i area eh, wangi bino ipiyo kany kel mot kel aceng alip aryo mo ki ijemo ni kenyo lamit pe ipar Eh, nying pe kimiyo nono ba. Dwoko pwoc kong be oto. Gin imako ni be wele tek, in be weli tek.